Roztomili dycki, jak się kończą żniwa, a zaczynają się dożynki, to jest taki czas, co gazdowie, to jest taki wiesioły czas, co gazdowie dycki wiedzą, że uroda była latoś, a za tą urodę trzeba Pombuczkowi podziękować. I teraz wam o tych dożynkach coś i powyrządzą. Jak macie radzi, to moi drzistani, to mi dajcie pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Tuż dycki pod koniec sierpnia, albo i w połówce sierpnia, to zależy jaki jest czas. Gazdowie już mają obili aresz pomłócone, a słoma je pokostkowano, albo skulano do takich wielkich, wielkucnych bali. A kukurydza jeszcze stoi, bo ma czas. Ale jeszcze miesiąc albo dwa, a ją też będą mucić, a żazać na kiszonkę. A zorka będą się kulać kańskiej do silosa. Dycki, jak już widzę, że kombajny zaczynają ramplować po polach, to wiem, że gazdowie jadą do pola mucić. Kiedyś, tak ze 300 roków temu, na dziedzinie były iny ze 2-3 kombajny, a u wielkich siedloków albo w kółku. Jak już obili było zdrzałe, to trzeba było se kombajn zamówić, objednać, a trzeba było czekać, kiedy przyjedzie. To czekanie było dość nerwowe, bo gazda z gaździną siedziwali ku niebu, jaki będzie czas, jeśli kombajn przyjedzie jeszcze przed deszczem, a przeca oni wiedzieli, że iny suche obili lza było mucić. Jak już kombajn robił krawal u sąsiada, to taci gwartko rozkładali płachtę, taką wielkucną dzichtę na trowie, co by kombajn mógł wysłuć obili chnet, jak go wymucił. Jak już maszyna przyjechała, to była radość, a syncy chcieli jechać na kombajnie, bo tako była atrakcji ten kombajn. To było iny rozwroku, to było jak Ringenspiel Kansikej, co przyjechał roz do roka do miasta. Małe dziecka się boły, bo kombajn to był taki wielkucny potwór, tako potwora, a wyglądał jak jakiś czerwony smok albo coś takiego z bojki, co im mama czytali wieczór przed spaniem. Jak już łobili było na płachcie, na tej dzichcie, to gazda mógł zapłacić kombajniście. Czasem mali mu jeszcze dał porę piw albo pół litra. Zorka się brało do ręki, a dziwało się jaki sum. Esi nie ma między nimi moc perzu, albo esi obili nie ma jako poślot. Dziecka rade goniły boso po obilu, ale gazda ich przeganiał, co by tego nie rozciepowały. Terazy się trzeba było śpiechać, co by wszystko skludzić, co by to nie zmokło, a nie zawilgło. Jedni mieli maszynę, co wioła obili na piętro, inksi musieli suć obili do miechów, a wynoszać na wyrch na plecach. A jeszcze inksi mieli takie wyciągi ze silnikiem, a na linach to wyciągali a i na strych. Po tym nie skorzy trzeba było każdy dzień po obilu podrepsić boskiem, co by się nie zaparzyło. Było czasem tak, że w obilu się naszły chroboki. Na nich się prawiło wołki. Wszystkich zorek nie zeżrały, ale mogły kupa zniszczyć. Na obili się dawało jabłka, a gruszki, bo w ten czas te jabłka, a gruszki dłuższe wydzierżały, a tak nie gniły. Chnet za kombajnem trzeba było zamówić presę, co ona przyjechała, dycki porę dni po mucyniu. Kiedyś się robiło ze słomy iny kostki, co się na przyczepę złożało do stodoły, a układało się te kostki do sąsieka. Kiedy gazda miał więcej kostek ze słomy, to ich układał na kupę, a przykrywał ich dzichtą, taką wielkucną, co by nie zmokły. Ale tak się robiło iny w ten czas, jak te kostki się już nie lza było ich poukładać we stodole. Jak już słoma była skludzona, to gazda mógł orać. Jak miał swój traktor, a pług, to se pomału wszystko mógł narychtować, a potem orać, a uprawiać, a jak nie miał, to zaś trzeba było iść do kółka, a se objednać to oranie. Starzy ludzie prawili dycki, że jak już je poorane, to chneda będzie jesień.
Rostomili, macie takie 3 obrazki kole mojej głowy. Tam jeden obrazek to jest film, co można się wam spodoba. Drugi obrazek to jest pytka, co byście subskrybowali mój kanał, a trzeci to jest lista filmów, co one są podobne do tego odcinka, co teraz wyrządzą. Dziękuję pięknie.